Tella-d ass-agi n 7 yulyu 2021 deg unafag Hwari Bumedyan n Lezzayer Tamaneɣt, yiwet n tegnit ḥercawen gar Crif Mellal, aselway n la JSK, akked kra ineɣmasen, ladɣa win n tiliẓri Ccuruq. D anda i s-yenna Mass Crif Mellal belli tiliẓri-yakini d iɛdawen n la JSK. Llan kra nniḍen ur ssawḍen ara ad t-id-steqsin ɣef temlilit n taggara n teqbuct n la CAF ara d-yilin di Cotonou, di tmurt n Lbinin, ass n 16 yulyu 2021. Jamais, jamais. واش دخلك tura keččini? Ad tcemmeḍ di la vie, la personnalité. Ma la xlaṣ. Ki yeẓran d acu subiɣ depuis le début de saison. La yesɛa lɛali. Fehmeḍ? Sɛiɣ les conseils. Ma عندي ما نقول. Surtout نتوما، هذا الشروق عدونا. هذو Ayagi yettbeggin-d belli Mass Crif Mellal yewwa wul-is ɣef tiliẓriwin i d-yekkaten deg-s. Mačči tikkelt tamezwarut i d-ibeggen lɣiḍ-is, meɛna anda ara tessiweḍ temsalt am tagini i lweqt anda, amer d lebɣi, kul tama ad temɛawan d tayeḍ di liser u d lfayda n mkul yiwen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.